Opulera lam sabori se TV news habanok ni bising tui angtung nur ni logi tusan de brama. Naitung ni so yakada sini mangkli ni bising tui kok awai TV ni kaisa YouTube channel. Lukurongno kaham hanya up to date news unugi tongmani bising tui. YouTube guideline ni hote kaisa problem phaimani bising tui no on YouTube channel kemawi thangnani ngui tongkha. Omani bising tui no lukurongno kok kesanani nakha kok awai TV ni nok phang rotan debroma lukurongno kokesarka omo haikeno up to date diwi tonai salbrumno takese news channel zorani kok TV hinai ajako bo salbrumno up to date omo haikeno phunugui tongnai hinai lukurongno omoni bagino kokesarka lukurongno kok awai TV haikeno salbrumno up to date diwi tonai zorani kok TV wo subscribe khlainana ni bagai kokesarka taitamo saka khanai di kok awai TV ni nok phang rotan debroma cinema mangkli ni bising tui nanya ji so yakra sini mangkli ni bising tui kulung ka jotono ani rangsa ni kamani takuk tei bukuk songrang no norok baiti ni kisisa nukjak mani ke omose norok paito baksa ano sirina tei baksa ba siria kona angke kok awai TV ni nok phang ha kok awai TV channel ni nok phang ini norok thaniwa ani kaisa belai khena koina ni musungo kok awai TV channel bai jara kerengui tongnai ba nai tongnai borok to saimana nei ano kahangana sirina pia kok awai TV ni nok phangno ang ani mong arke de borma pia tabuk ani o kok awai TV channel belai no problem no plaisa bos kangni 18 tarik jora date bos kangni 18 tarik jora date ani channel tongrok sinai keba 18 tarik laisa keno ani o channel mawu thanai abo YouTube partner team ni hoteno kaisa notice kaisa bota bos kangni mo mas ni bos kangni 18 tarik keno channel dan mirin tweet thanai cara kok awai TV channel bai tongai nai tongai norok lugya ngai phano thang ta abun bagai ang joto rangsani takuk tei bukuk sorono o channel ni tute ang joto no kone musuko norok jorani kok TV channel no kisa subscribe nai bajali omong khani ketal channel oro subscriber sibang yaku motamuti 600 ni kisa like opsiko awon bagino ang rangsani maya genang khagna no obono no koine musuko ani ojorani kok TV channel no norok mantha ke ba soi mantha ke kisa nomi mobile or search khaye norok kisa subscribe khai ni bajani rangsani tahte obono nong khariwa ang belai no koi jawo belai khino no hat jur khaye yakung romboi yak romboi kolom jawo norok ojorani kok TV channel no norok search khaye manmani yagulo bisa subscribe khai ni